Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Winu Dharma, di Krisna Winu TV. Dan sekali lagi terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Dan di video kali ini saya akan mencoba mereview konten drama gong. Di video kali ini saya akan melihat respon viewer semua, bagaimana Anda ataupun menonton video ini. Jika Anda suka dengan video ini, klik tombol like, dan jika Anda mempunyai serial-serial judul drama gong yang ingin saya review begitu, tuliskan di kolom komentar. Dan inilah review drama gong pertama di channel ini, yaitu yang berjudul Manik Gesing Buluh. Drama gong ini diisi oleh drama gong legenda, yaitu legenda punakawan kita, yaitu Perak dan Logam, dan juga Petruk dan Dolar. Tentu saja semua tahu, yaitu legenda-legenda drama gong tersebut, terutama Petruk dan Dolar. Saya akan memilih ataupun mengambil bagian lucu-lucunya saja dulu sebelum saya lebih jauh untuk mereview alur cerita begitu. Dan bagaimana lucunya punakawan Perak dan juga Logam di saat menghadapi permaisuri, bukan, permaisuri tokoh antagonis ya, boleh dibilang di drama gong. Saya kurang paham bagaimana cara mengucapkannya ataupun bagaimana nama peran yang diambil oleh permaisuri ini begitu. Yang jelas adalah ini adalah punakawan legenda kita, duet maut kita juga. Selain Petruk dan juga Dolar, ada Perak dan juga Logam. Bagaimana lucunya mereka? Simak di video berikut ini. Sembara. Sampai di sinilah perjalanan kita, Sembara. Tapi saat ini saya ingin bertanya, Sembara. Di mana tempat persembunyian Mak Lampir, Sembara? Basir, aku bukan Sembara, Basir. Aku adalah Kala Gondang, Basir. Kala Gondang maunya ingin mengalahkan Mak Lampir, ya? Niscaya kamu tidak bisa, Kala Gondang. Ah, semelik kété. Magenep orang ci déwék cangé. Tapi cang jelék-jelék kéné disangsit ngelah mantan cang pang tawang. Ngelah mantan? Ngelah. Men nyén? Sing tawang ci. Sing. Luh Galung. Luh Galung tu nu bajang. Perawan tingting lah. Kéwala kéné, Logam. Éngkén? Ci mamarekané dini ngajak cang ngiring pamargin Ida Dwagung Putra. Bener. Pamekas ngambil rabi lantas kekalih. Oh. Sakéwala subaktin ciné ngayah sing manut kén keneh cang. Ngujang kéto? Semengan ci ngayah sanjana ilang. Sanjana ngayah semengan ilang. Anak dija ciné? Cai pang nawang sing kéto. Yén idup cangé ulian mamula kesela jumah sing ngidang menunjang idup pang tawang cai. Jani gumi pariwisata pang tawang cai, cang ngalih gaé di travel pang tawang cai. Apa madan tapel? Travel. Apa madan kéto. Artiné cang dadi supir turis. Kija tujuan turis itu ke tempat pariwisata ané ada di Bali, kema ateh cang ngaji bahasa Inggris. Oh, yén ada turisé melali, atuang ngaji bahasa Inggris kéto. Bener. Sing nganggon motor. Nganggon motor, artiné komunikasiné nganggon bahasa Inggris. Oh. Itu pang tawang cai modelné. Modelné kéngkén to. Kéné. Dija tamuné nginep di hotél, alih ya kema. Oh, aji bahasa Inggris, "Excuse me." Oh, permisi. Oh, "Where you from?" Itu modelné. "Anda dari mana?" Oh, sautin ba ke tamuné. Oh, "I from Germany." Oh, cang uli Jerman kéto artiné. Oh, takoné, "Where you go?" Oh, "I go to Airsane Regency Buleleng." Oh, kéto pang tawang cai. Nah, mumpung cang lah nyama cara cai magaé di tapel ini lah. Di travel. Di travel. Nah, men ba misi pel kanggoang ja kéngkén. Jan, ada takonang cang bahasa Inggris kén déwék ciné. Nah. Yan ada bahasa Inggris kéné kéngkén, artiné éngkén. Artiné éngkén. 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 Please deling delep de you. Please, silahkan masuk dalam kamus. Deling de, rada bahasa Inggris gitu. Sing tawang. Sing main caruci, éngkén artiné to. Please deling delep de you. Oh. Pes ban ngamaling meli salep ji siu. Bahasa Inggris dija to, Yang? Nah, bahasa Inggris lokalan lah bagi cang. Nah, yén saja ci dueg bahasa Inggris, ada takonang cang. Ya, kalau Inggris mai lakuang. Yén bébék bahasa Inggrisné apa? Duck. Mé duegné. Yén bébék putih bahasa Inggrisné? Duck white. Mé duegné. Yén bébék mabulu somi bahasa Inggrisné? Ducky. Oh, mula kéto. Mapan bébéké makepu di ndoté mula ducky. Yén ngejuk bébék bahasa Inggrisné? Ngejuk bébék, duck cup. Ah, mula kéto. Yén pantai bahasa Inggrisné? Beach. Mé dueg. Ané kéwehan mai aba ané kéwehan to bas gampang to, aluh ban cang nyawab. Yén tukad bahasa Inggrisné? Kill. Mé duegné. Yén batis bahasa Inggrisné? Kikil. Ah, mula kéto. Pang sing makejang pelih sing itu batis bahasa Inggrisné foot. Sangkal ada football, bola kaki. Sing ja bola kikil kéto. Sing ni yén borin jeg ngomong ci. Maci jeg nguji cang dé ci nawang bahasa Inggris. Oh, cang sing cara déwék ciné, ngaku-ngaku cang bisa kéné, bisa kéto. Oh. Cang atuang turis kemu mai, cang manutang kapin gobané. Éngkén? Da ngadén awak bisa, da pang anaké ngadanin. Ada pepatah né tutang cang. Éngkén? Long life education. Long life education. Ané bolong laitin pang kati kijem-kijem. Sing ja kéto. Man? Long life education. Tuntutlah ilmu semasih kamu mampu. Cang nak nguji kemampuan ci berbahasa Inggris. Batas bahasa Inggris sing cang di luar kepala bagi cang. Hei, aéng sombong kalu gondang nini. Oke, Indonesian English. Oke lah. You understand? Yes. Kéngkén artiné to? Nah. Oke, satu bahasa Inggrisné. One, ada dalam kamus. Dua bahasa Inggrisné. Two juga ada dalam kamus. Dua setengah bahasa Inggrisné. Dua setengah? Oh. Bahasa Inggrisné. Oh. Tugelan. Dija man bahasa kéto, Yan? Cang matakon kén ci. Oh. Abesik? One. Dadua? Two. Yén atenga? Tugel-tugel. Samalah tidak uning. Nah. Air bahasa Inggrisné? Water. Hujan bahasa Inggrisné? Rain. Lari bahasa Inggrisné? Run. Don jako bahasa Inggrisné. Ron. Da magenep itunganga. Ngagon nyaruan ci kapah-kapah tangkilé dini. Oh. Jani ci pang nawang ngiring pamargin Ida Dwagung Istri, ba. Anak nyem letek. Serandang serendeng. Tepen bungsil. Yan pelih beting aturang ayah duka. Oh. Lan ci penak bareng. Lan. Nah, kénkén mara gelah medal, jeg ciné milu ngitir. Goyangé merangsang. Oh, olén ngiwasin goyang gelah merangsang. Nggih. Awinan jeg ciné milu ngitir. Nggih. Oh. Nggih, goyangé merangsang. Sakala wénten anak nakénan. Aduh, nak nakonang. Wénten anak nakénan. Seken anak nakonang gelah. Inggih. Nyén? I Semabo. Alias I Kacot. Aduh, ada-ada dogén. Ada nakonang. Sampunang naké nampek-nampek, kénten napi? Ya, Palungguh Cokor Déwa nampek. Gelisan titiang nafsu napi, nggih? Oh, yén gelah, Pok, ngomong ajak cai, énggalan cai nafsu, makita ngudiang, Rak? Bubuk iring. Aduh. Nggih. Polos titiang. Aneh. Bubuk, bubuk. Sing tan masuluh di banyu beraké. Ah? Yén goba saé cai kéné ajak gelah bubuk, bén mani gelah ngelah panak, kénkén ja goban panak gelahé. Alah kucit. Soléh. Aja né. Imi, aduh. Gam. Titiang. Imi. Napi? Rak. Punapi? Imi. Rak. Napi? Adi kéné potongan bungut ciné. Iya. Aduh. Eh, iwasin, Non. Inggih. Potongan bungut ciné, Rak. Punapi? Persis cara Bon Jovi. Bon Jovi. Oh. Penyanyiné tiga. Penyanyi ganteng Bon Jovi, mangda uningin. Masa kéné jeneng Bon Jovi cara Songjit jenengné? Yén Bon Jovi saé bungut ni perak lén. Napi? Tawang ci? Dan. Bon Jovi. Inggih. Bungut monyong sing bisa sepi. Oh, cang Bon Jovi, bungut monyong sing bisa sepi. Yén Ida Anaké Agung tawang ci? Kénkén? Ketekan uku. Kénkén to? Sinta landep ukir kulantir. Kénkén artiné? Didoran ngep betenan kenyir. Aduh. Rau. Ya. Masa gelah istri-istri ngaba né kenyir? Oh, yén nak istri kan kenyir. Sing. Batalang, Kang. Batal, nggih, batal. Yén nak istri sing kenyir. Mula sing. Blimbing matanem. Blimbing matanem. Nggih, blimbing matanem. Kénkén? Kebing-kebing kelat kaman. Aduh. Aeng baci pragang, Ci. Aja né. Masa moné jegég né blimbing matanem? Mut usah. Nggih. Lebih baik nyuh puyung duang ijeng. Si orang-orang baik-baik pasti lo ngertiné, oh. Nyuh puyung duang ijeng. Benar. Rebut buyung kijang-kijang. Ih, kan kebasang patkai né kan milu kéto masih. Anggiang. Eh, waduh, kan. Eh, jak sing ada munyi lénan kénto buin. Mara gelah pesu aéng bet né ngwada gelah. Ketagihan kénkén bungut ciné. Ketagihan makisid. Hah? Ring dija makisid bungut titiang? Itu di dor kabelé janglah bungut sia. Mimi, kena sekrum bungut titiang. Sekrum, kena sekrum. Yén riki ngangsut wau cocok. Cocok. Tetiga macangkem. Teteluné? Asiki bungut titiang. Dadua. Kekalih cangkem Palungguh Cokor Déwa. Tetelu. Tetelu bungut to. Eh, sakit nat buraé. Nilé-nilé ja tepukin ci ja. Hobi, kéné no. Ah. Lancang yuk. Kija melali. Lancang. Kija. Bungkulan. Bungut ya. Tuh naé ci kéto. Betawang cai gelah di puri setata kesemetan. Inggih. Né jani kénkén cai patutné ngaturang ayah kén gelah. Nggih. Pang sida paripurna kayun gelah. Nggih. Itu nah, cai karan duag magending. Magending uning. Lagu pop ci bisa? Lagu poh uningin. Lagu apa? Lagu poh. Lagu poh. Ama-aman tian. Lagu pop. Lolos bungut ciné orang pop, eh. Ngepang nak kalu bunguté, son ngepang mareng ngangang, tawang. Ngang. Eh, mamunyi. Ngangang bunguté sut, ngangang ngepang san cara. Oh. Ada ngidang ci orang apa? Yén bungut ngep éngkénang munyi. Ah, ngang ngomong langsung ngepang bungut cainé. Oh, dingehang petan jamu. Coba lagu pop. Lagu pop. Lagu pop. Lagu. Kéwek san niki orang. Yé, iraga melajah né sing bisa, pesanang pelajaran pang bisa. Coba, coba. Nah. Lagu pop. Pop. Lagu pop. Hai. Kan luung dong. Cara bekécot bungutné. Eh, lagu rock ci bisa ra? Lagu rock. Gam, Gam. Oh. Ada lagu rock jani. Aduh. Aman ada lagu rock berarti ada lah lagu celana panjang. Tuh, né mara jelema belog. Lagu rock tuh patuh ajak lagu jazz. Ané kéngkén. Aduh, né kéné tuh. E, u, e, u, e. O, a, a, i. E, u, e, i. Oh, lagu rock, lagu jazz. Ba tawang ci, lagu rock patuh kén lagu jazz. Eh, pamekas lagu baraté cai bisa ra? Lagu barat, nika manten ampunang ngambil lo nyalit ring ida dané né. Kéngkén. Siap rengas, sampi pegat taliné melaib. Apa hubungané lagu barat ajak sampi melaib? Lagu baraté ané sing melaib-laibané to, Gra. Oh, saja. Aduh, Rak, Rak. Yén orang gelah cai dueg nak lengeh. Yén orang lengeh nak dueg. Lagu barat kanti ngrengasang siap. Yén orang masuk hari Minggu cai ngaba buku ke sekolah. Hah? Titiang té nak gedeg kén guruné, titiang. Ngujang ci gedeg kén guru? Sangkal cang gedeg kén guruné, ada guru belog ngajain cang. Kéngkén guruné? Yén sing guru belog ngajain cang, ngudiang sabilang cang masuk, Pak Guru tetep matakon kén cang, kan? Kéngkén guruné matakon? Rak, Rak, dua ditambah dua berapa, Rak? Tuh, Rak, ci guru dueg. Guru nu matakon kén cang. Oh. Eh, sambil san bungut cié. Guru orang cai belog. Guruné té nak nguji kemampuan seorang murid. Cai bi maan pelajaran matematika. Dua ditambah dua sama dengan berapa? Papat dapetané. Cai inget kan pelajaran ibi apa sing, kéto bojog? Loh, kok tahu? Ya tahu dong. Sudah tahu nanya. Ih, meleset. Mengenai. Nggih. Ingsak. Eh, nyén daging ingsak ci? Hah? Niki kalplet, Kak. Karpet, itu kalpret. Oh, nah, nah. Kalpleng. Eh, Rak. Jang. Jak gedé san bayun ciné lagi ngamplengin gelah. Hah? Teng etang atu, titiang. Man busan gelah mabadan kena kampleng kadang mesne itu becik. Atu, titiang uli Bangli, negakin truk, ujan bales ke di Kintamani marung nget. Semotan limané tawang. Aduh. Oh, artiné cai muadan busan. Nggih, teng etang atu, tiang. Oh, sing. Tiang. Nah, sing kan. Bang karbit nes. Apa né? Biuné. Pengalan tasak. Nggih. Magending naé, Rak. Gending. Gending, Rak. Magending. Magending. Eh! Yén orén magending sengal-sengal cara jelema asma kok kéné. Bendan pesu gending éné. Aduh. Né ngalang. Dadi kéné lacur nasib titiangé. Gelah tunangan mémé bapané sing lega. Kujang jani ban titiang madaya. Tapuk mémé bapané titiang bat patuh. Oh, kekéné jeneng mantuné, cara kedis tengkek. Nagih nemenin panak kainé endén malu nah. Bén pidan ja teka calon mantun kainé sugih ngelah mobil mewah, to lakar baang panak kainé pang tawang cai. Cai awak kekéné jemak cara bé cai. Lablab cai bén telun mara gebuh. Paketeltel, yé matané ulung. Marasa déwék dadi teruna lacur. Kudiang jani bati tiang madaya. Panakné demen mémé bapané sing lega. Genep, Ra. Apa pesu da Supermi né? Metawang cai gelah kasebetan kéné di puri. Masih Masih cai ngaturang kening paketeltel. Mesuang yéh mata pada kekéné. Tan kayun paketeltel. Gelah sing nyak. Ayo pakecilcil jani. Nah, cai naké badueg, ci ngaturang ayah, cang betara pangau. Ayo, gendingan kekéto. Dadi ocem sebeng adiné. Apa ada, ada apa? Sing ada apa. Yang sing ada apa, men cai magending mo. Sing apal aja. Abah sebeng. Dadi ocem sebeng adiné. Apa ada di ngadi ondok beli. Kuliah bulan suba, samré-samrésan. Adi pegat begadi ngalahin beli. Ngalih mitra lah nito. Dong kadén beli tiang sing nawang. Sing bedaya ngademen lan ngadang. Gadis curik mabasa lala, mabasa lala. Bongkong benar, benar sadang dituju, sadang dituju. Ini bungoté wayah, bungoté wayah. Lelah terong, lelah terong, idong bubuk itu. Aduh, meletus. Ayo, iku, iku, iku. Ayan kakéné, kena beliné. Ati yang mati. Gedé curik mabasa lala, mabasa lala. Bongkong bongkong. Aduh. Ram. Mancan suan magending mawék ka manci makejang. Kamené ten wék tu. Hah? Bajuné wék, benangé ten tepuk. Kéngkén. Bayuné lah jelék, tunangané ten tepuk. Ah, mara gén sun lalenin mbok nyén? Lok. Lo nyén. Lo galung. Bang aku jelék, bayu sing dadi kéto, Ci. Selanjutnya bagaimana? Selanjutnya bagaimana maksud lu? Selanjutnya bagaimana? Selanjutnya bagaimana maksud lu? Nah, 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 nah. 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 Nah, nah, to, nah, nah, to. Nah, nah, nah. Duh. Punapi niki? Asal bagian pesun magending. Nggih. Inget pakapining pangabih gelah I Agung. Dadi sing taén tangkil ka puri. Kayuné sané mangkin. Inggih. Nah, jani gelah diolas kapining cai jak dua. Pendakin ka Karang Kepatihan, pang sida tangkil di ajeng gelah. Inggih, inggih, durus, inggih. Durus. Gelah ka puri malu nah. Inggih. Dan itulah review video saya kali ini. Jangan lupa like jika Anda suka dengan review yang saya buat, terutama video ini, karena ini video pertama yang saya review, yaitu video drama gong pertama. Dan juga tuliskan di kolom komentar jika Anda tahu judul-judul lain dalam drama gong begitu. Dan kemudian jangan lupa subscribe jika Anda ingin mengikuti channel ini. Saya Krisna Widudarma. Om Santi, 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 Om.